Pep Seselwa, bonswar. I en gran plezir pour mwan, ankor enn fwa, adres zot dan kad sa eleksyon prezidansyel ki pe aprose byen, byen vit. Apre mon bann lentervansyon lo televizyon, ki mon'n fer an de fwa, bokou dimoun in telefonn mwan pour demann mwan detay lo plan en gouvernman linite nasyonal pour restriktir e rebatir bann lenstitisyon Leta. E la, mon pou reponn sa bann kestyon pour fer lanfaz lo serten pwen. Premyerman, pep Seselwa, dan nou plan pour restriktir bann lenstitisyon Leta, nou napa lentansyon pous okenn dimoun dan gouvernman. Akoz, si nou pou fer en sanzman avek en nouvo komansman, fodre pa ki dan okenn ka i annan en sel Seselwa ki soufer e ki pa benefisye atraver sa sanzman. An se ki konsern restriktirasyon, sa ki nou le dir par la, se ki nou pou get tou dimoun dan gouvernman e vwar si nou annan the right man or the right woman in the right place. Akoz nou tou nou okouran ki bokou dimoun in ganny tire dan en departman, met dan en lot departman, akoz, par egzanp, i ti a pe kritik gouvernman dan sa departman. Alor zot anvoy li dan en lot departman kot i pa kapab koze. De lot kote, i annan serten dimoun ki'n ganny met dan serten departman pour rezon politik. Akoz la, zot a kapab annan en meyer lenfliyans politik lo gouvernman. Sa ki nou pou bezwen fer, se gete ki meyer plas pour met sak dimoun. Akoz nou krwar ki sak dimoun i annan en konpetans, i annan en abilite. Alor, nou pou get konpetans, abilite sak dimoun e, kan neseser, nou pou bezwen retir zot dan en plas kot zot pe okipe pour rezon politik e met zot kot zot devret ete. Apre ki nou'n fer sa, byensir, pou annan en lotorite endepandan ki pou pran sa sitiasyon pour anmenn devan. Sa vedir ki apre ki nou'n fer sa restriktirasyon, okenn promosyon, okenn nouvo lanplwa pou ganny fer pirman lo en baz merit. An sa ki konsern rebatir sa bann lenstitisyon, la fodre mon fer kler ki nou pa pou komans a zero, akoz dan sakenn sa bann lenstitisyon, par egzanp, pran lopital, nou annan nou bann dokter Seselwa ki byen kalifye. Me malerezman, zot en pti minorite, me zot ganny toufe par en sistenm kot i annan koripsyon e politik. Byensir, ler nou'n rearanz sa bann lenstitisyon pour fer zot atiran pour bann Seselwa kalifye deor, sa bann dokter lokal pou form labaz sa restriktirasyon, sa rekonstriksyon. E la lezot pou zwenn zot dan en lenstitisyon profesyonnel. Parey pour ledikasyon. Nou annan bann tre bon teacher. Mon'n rankontre zot pandan mon kanpanny. Bann teacher devoue, ki annan leksperyans. E se zot ki pou form labaz sa rekonstriksyon. Ler nou tir koripsyon e politik dan lekol, e nou annan sa baz ansenyan, la lezot a zwenn zot dan en lenstitisyon profesyonnel. Dan nou plan, i pa pou pran byen lontan avan ki nou atir nou bann profesyonnel pour ranplas bann etranze. Mon bann ser ek frer Seselwa, zot in tande lo medya resaman, dan kad sa eleksyon prezidansyel, ki Prezidan Larepiblik in dir mwan mon kapab anvole. Me mon pa pe anvole akoz mon pe alisinen. Li dir napa dan lekonomi lesyel ble selman. Akoz i anvi sey met en avyon anler dan lesyel. Nou dir li al mete, me i pa kapab. E prezan li ankor pe reve, pe alisinen sa avyon. Ki li, in reve, in war dan lesyel. Nou dir li al mete, nou dir li al mete, me i pa kapab. E prezan i ankor pe reve, pe alisinen sa avyon ki li in reve, in war dan lesyel. Mon bann frer ek ser, sandout i ti a pe fer referans lo Seychelles Airlines. Seychelles Airlines, pep Seselwa, in ganny bloke e i ankor pe ganny bloke par sa gouvernman. Mon annan dan mon lanmen la en zizman Lakour Siprenm ki'n endike ki gouvernman ti a pe abiz son pouvwar, ti a pe kas lalwa pour anpes Seychelles Airlines servi sa non Sesel. E sa zizman in konfirmen ki nou annan drwa servi sa non Sesel, akoz sa non pa'n ganny rezerve zis pour etranze. De lot kote, mon annan en let sorti kot Seychelles Civil Aviation Authority, date 6 Septanm, ki dir avek Seychelles Airlines ki sa lotorite pa ankor pare pour donn sa lakonpanyi en Air Operator's Certificate, malgre ki nou laplikasyon in avek zot depi Zen lannen pase. Dir mwan, pep Seselwa, lekel ki pe alisinen? Ler mon ti tann sa ladres, le Prezidan de la Repiblik, La Digue, vreman, mon ti a prefere mon ti a pe alisinen. Akoz i fer mal pour anval sa laverite ki nou pe, dan sa pei, ganny prezide dan sa fason. Pep Seselwa, pour prezidan en pei dir ki en group sitwayen pe reve si zot krwar zot kapab fer en biznes dan zot pei pour met en avyon dan lesyel, i en lensilt prezidansyel e en laont pour nou pei. Par kont, mon remersye Msye le Prezidan pour konfirm avek piblik ki ti a pe siport sa proze avyon e de santenn Seselwa ki ti'n fer aplikasyon, enkli bann travayer Air Seychelles ki ti ganny met deor pour ganny travay avek sa lakonpanyi aeryen, lekel ki ti kont sa proze e lekel ki ti blok sa proze. Mersi, Msye le Prezidan. Msye le Prezidan, avek tou respe, ler staff Air Seychelles ti ganny dir ki zot pa pou ganny pouse akoz Air Seychelles, son lekonomi ek son finans i for. E apre, en kantite staff ti ganny met deor lo semen e Air Seychelles ti fer fayit. Msye le Prezidan, lekel ki ti a pe alisinen? Msye le Prezidan, avek tou respe, ler Air Seychelles ti aret fer laliny Mahé-Paris, akoz Air Seychelles ti dir sa larout pa vyab e nou lendistri touris ti ganny afekte. E ler Seychelles Airlines ti dir li i kapab fer sa larout akoz i vyab, e en pti pe letan apre Air Seychelles ti al fer sa larout. Avek tou respe, lekel ki ti a pe alisinen? Msye le Prezidan, avek tou respe, ou ti dir nou resaman ki napa koripsyon dan gouvernman, ki i annan zis en persepsyon koripsyon. E la, dan ou lentervansyon, dan kad sa eleksyon, ou dir nou ki ou konnen ti annan en o zofisye dan Minister Finans ki ti a pe fer koripsyon. E mon asimen ou ti a pe kasyet sa koripsyon. Msye le Prezidan, avek tou respe, lekel ki pe alisinen? Mon bann ser ek frer, pandan bokou lannen, nou'n viv dan en gran fernwar. En fernwar kot zot ti dir nou lalin sanmenm sa nou soley. Ver boutey, nou ti fer krwar dyaman. kwiv nou ti fer krwar lor. E menm nou ti krwar ki lo sa biye larzan ti ekri Parti Lepep olye Labank Santral. Ler zot ti donn sa bann vye dimoun, ler zot ti donn larzan pansyonner. Me la, erezman, ozordi nou'n sorti dan sa gran fernwar e nou pe war en zoli lalimyer. Me avek nou lizye byen ouver, nou zorey byen apik, nou ankor pe tann en serten keksoz ki enkyetan, malgre ki nou'n tir bokou bando lo nou lizye. Nou kontinyen tande ki sa reform ekonomik ki en legzanp pour lemonn. Mon bann frer ek ser, fodre en pep i fou pour li servi legzanp Sesel. Pour servi sa legzanp, fodre, premyerman, enn de dimoun dan sa pei i fer en koudeta e i koz lanmor de trwa dimoun. Answit, fodre sa gouvernman ki fer koudeta i teroriz son pep, i pran later tou dimoun, i kraz biznes tou dimoun o non en prensip sosyalis, i met en bon pe sitwayen dan prizon, e osi i anvoy en kantite sitwayen an egzil. Ler ki sa gouvernman in fer sa, la i entrodwir koripsyon pour li kapab abiz son pouvwar. Ler tousala in akonpli, fodre ki sa gouvernman i donn bal pandan plizyer lannen dan kof Leta. Fodre i pran en kantite loan pour li pli donn bal dan kof Leta, ziska finalman i fer fayit sa pei. E ler in fer fayit, fodre gouvernman sa pep ki'n tonm dan en gran trou finansyel apre lafayit, i ganny dir ser sang, pangar zot a toufe enn lo kanmarad dan sa trou. Ler tou sang in fini sere, fodre sa gouvernman i dir ek sa pep dan sa gran trou, pa trakase. Mon pou tir zot avek en gro lakord ki apel en forex pipeline. E ler sa fame pipeline i kase, la zot al rod en gro caterpillar ki apel IMF. Avan, IMF ti en demon, la in vin en lanz. Fodre ki sa caterpillar i tir tou dimoun dan sa trou, met zot ater an fou pa mal, dan en lamizer e en dezespwar. La ki zot langi dan sa lamizer, ler eleksyon i arive, zot ganny ofer en pe lafous. Eski Seselwa pou manze sa lafous? Mon pa krwar. Mon krwar zot a plito swazir pou tir sa gouvernman. Mon bann frer ek ser, vwala legzanp ki nou dir nou pe donn lemonn. Fodre tou sa pep dan sa pei ki pou pran sa legzanp i dan en lazil mantal. Pep Seselwa, en lot keksoz ki nou'n tande dan kad sa eleksyon prezidansyel. Nou'n ganny dir ki Prezidan Larepiblik in travay. Me mon bann ser ek frer, ki ti sipoze fer? Nou pe pey li saler pli o dan pei. Ki ti sipoze fer? Al vakans? Se pa en kestyon travay la pou dir nou dan kad eleksyon. Fodre dir nou ki kalite travay le Prezidan Larepiblik in fer. E mwan, mon poz sa kestyon. Avek tou respe, si Prezidan Larepiblik ti'n fer son travay, eski nou ti pou annan sa pake krim? Eski nou ti pou annan sa lenfestasyon drog? Eski nou ti pou annan koripsyon partou dan gouvernman? Pep Seselwa, avek tou respe, si Prezidan Larepiblik ti'n fer son travay byen, eski nou lekol ti pou dan sa leta? Eski nou lopital ti pou dan sa leta? Eski nou civil service ti pou dan sa leta? Larepons, pep Seselwa. En prezidan ki ti'n travay byen pa ti a kapab donn nou sa rezilta. Si i ti'n fer son travay byen, eski nou laliny aeryen nasyonal, Air Seychelles, ti pou fer fayit? Eski IDC ti pou bezwen pran nou larzan lannen vini, lannen ale, pou sibvansyonn sa lakonpanni pou plezir enn de trwa dimoun? Eski IDC ti a'n kapab fer en guest house lo Farquhar san license? Eski IDC ti pou kapab vann dizef zwazo Moris pandan ki sitwayen Sesel pe fer lager pour ganny en dizef zwazo e lamazorite pa kapab afford sa dizef zwazo? Si i ti fer son travay byen, eski Prawn Farm e en kantite lezot lakonpanni ti pou fer fait? E finalman, eski sa pei li menm ti pou fait? Son louvraz pli enportan pour lakel in sermante, setadir pour respekte Konstitisyon e mentenir prensip Konstitisyon. Eski in fer sa travay byen? Annou gete en pe. Premyerman, Msye le Prezidan ti pran par dan en koudeta. Me sa pa fini la. Pandan son parkour dan sa gouvernman, ti ganny aprouve en lalwa ki apel Economic Development Act. Anba sa lalwa, tou kriminel ti kapab vin Sesel e ganny proteksyon si i ti envesti 10 milyon dolar. Sa lalwa ti ganny aboli anba presyon enternasyonal. Me eski sa prensip ti ganny aboli dan zot latet? Non, mon bann ser ek frer. Sa prensip in reste malerezman, avek tou respe, dan lespri nou Prezidan Larepiblik. Nou'n vwar ki resaman, kriminel in ganny welcome Sesel. Kriminel in ganny soutire Sesel. Kriminel in ganny en paspor Seselwa. Sa lalwa pa'n ganny aboli dan lespri sa gouvernman. Me pour al pli devan ankor, Seselwa ti annan en gran konplent dan sa pei lo kestyon lord ek lalwa anba Konstitisyon. Tou dimoun ti a pe konplent pour dir lapolis ti a pe abiz son pouvwar, ti a pe bat sa pep, ti a pe met sa pep dan kaso san okenn bon rezon, ziska dimoun ti mor dan kaso. Ki nou Prezidan, avek tou respe, ti fer fas a sa sitiasyon? I ti pas en lalwa pour protez gard abiz son pouvwar. I ti pas en lalwa pour dir nou, nou pa kapab tir portre lapolis. Pep Seselwa. Sa lalwa ti osi move ki sa Economic Development Act ki ti protez kriminel. E ki'n arive? Lakour in bezwen rezet sa lalwa ki Prezidan ti'n aprouve. Oli louvraz ki'n fer anba Konstitisyon? Mon bann ser ek frer, menm son louvraz ki in sermante pour fer, avek tou respe, Msye le Prezidan in fail totalman. In plito ekraz sa Konstitisyon ki protez li. Finalman, mon bann ser ek frer, dan sa lalimyer kot nou ete, nou zorey pe tann en lot keksoz ki zenn nou. Nou pe ganny dir leve debrouye. Me pep Seselwa, gouvernman pa kapab dir nou sa. I pa anploy nou. Se anplwayer ki a dir ek son travayer leve debrouye. Se nou ki anploy sa gouvernman ki sipoze dir ek sa gouvernman leve debrouye. E la ki zot annan zis enn de zour pour reste o pouvwar, in ler pour dir zot, leve debrouye silvouple. Dir nou pour ki sa koksis. Leve debrouye silvouple. Dir nou sa rapor Air Seychelles ki zot ti fer apre ki in fer bankrupt. Oli sa rapor? Dir nou sa gran promes ki Minister Finans ti fer lepep pour dir pou fer lenvestigasyon transparan lo L'Union Estate e ki pou donn sa pep sa rezilta. Nou pe espere. I reste de trwa zour. Silvouple, leve debrouye, donn nou sa rapor. Planning ti refiz permisyon pour sa sef Arab fer son pale lo Montanny La Misère. E answit, Msye le Prezidan ti kas sa lord Planning e dir sa msye i kapab fer son sato. An konsekans, nou pep ti bezwen bwar delo sal. Leve debrouye, dir nou ki deal. Osi, leve debrouye e dir nou lekel sa lespri malis ki ti blok en group Seselwa ki ti a pe rod en license pour fer en labank pour benefis Seselwa. E finalman, nou demann zot, silvouple, avek tou respe, leve debrouye, dir nou kote tou sa bann larzan perdi i ete. Sa pep pe soufer. Zot bezwen sa larzan pour soulaz zot. I reste zis en pti pe letan. Silvouple, leve, debrouye, donn nou sa lenformasyon. Par kont, mon tre ere pour vwar Seselwa pe leve e debrouye depi en bon pe letan pour tir sa gouvernman o pouvwar. Mon felisit zot dan zot bann debouyman dan sa direksyon. En keksoz ki enportan osi pour fer resorti, se bann let ki dimoun pe ekrir, adrese a bann kandida prezidansyel lopozisyon, ki pe kritik sa bann kandida. Me malerezman, sa bann dimoun pa met zot non lo sa bann let. Pour sa bann dimoun, mon le dir zot, sa se en siny mannyer zot pe viv dan en sistenm pouri, kot zot pe azir avek laper. Me mon le dir zot, i annan lespwar. I annan lespwar ki byento zot pa pou bezwen par lafreyer efas zot lidantite. Zot a kapab ekrir nenport ki let a nenport ki e siny zot non. La, zot pou santi zot lib e fyer konman en Seselwa ou en Seselwaz. I osi enportan pour mwan, alafen sa ladres, pour fer referans lo bokou komanter lo Facebook ki'n swet lanmor bann lider lopozisyon. Sa, ankor enn fwa, i montre nou en sitiasyon kritik dan pei. Me mwan, mon konpran sa. Zot vwar, pep Seselwa, sa gouvernman ti konmans par en koudeta ki ti koz lanmor trwa dimoun. E answit, atraver son parkour, plizyer dimoun in mor e in disparet. E sa, byensir, se bann levennman ki'n anmenn en malediksyon lo nou pei. Sa malediksyon, pour bokou dimoun, in met zot dan lamizer e dan latristes. Me pour serten, sa malediksyon in afekte zot lespri e zot pe ankor mazin lanmor pour zot prosen. Pep Seselwa, sa i montre kler ki ler nou tir sa gouvernman o pouvwar le 5 Desanm, nou pou non selman met lafen avek en rezim, me osi nou pou tir en malediksyon ki'n koz maler nou pep. Mon bann ser ek frer, mon remersye zot bokou pour ekout sa progranm. Dan mon prosen progranm, mon pou eksplike egzakteman akoz sel solisyon pour fitir nou pei dan sa prosen 5 an, se en gouvernman linite nasyonal. Se sel sistenm ki pou ase for pour fer sa travay ki devan nou, en fason ireversib. Mersi, pep Seselwa. Bonswar e a la prosenn.